عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Цкъа, шозза, кхозза хьачун тасадар Ӏер весталуш тӀехьавенав со гӀун. Вайна ма харра, сурташ дехкар хьарам ма дий. ТӀаккха сурт Ӏодалар яхари, сурт Ӏодала даьнначул тӀехьагӀа потом использовать деш леладар яхари разный хӀама да. Заказ дар хьарам да, сурт хьадеш валар хьарам да. ТӀаккха до конца форма йолаш хьацдой, масала, цу сурт долча хӀаман корта хӀанз, цун корта, цун корта хьабича дий, масала. Имам ШафиӀий мазхӀабагахь болчар, из сурташ дехкача наха наӀалт кхайкадаьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу чу вода из, йоах, доккха дац, заказ даьр цу чу вода. ТӀаккха шоллагӀа кхычо хьадаьр, довха де обязан вац хьо. ХӀана аьлча, да, Египет хьаяьккха, цу исламский государство хьаяь, Египетера нах иман диллача хана, да, Элчан асхьабаш болаш яха ма йий цар иман дилла ха. Ӏумар ибн ХаттӀаб халифат волча хана ещё. Укх кӀалдаьгӀа памятникаш довха даь дац Элчан асхьабаш. Вот цох хьаийцад Ӏаламнаха, довха даь дац цар. Амма бакъда сурт чу долаш йолча моттиге дий малейк чудагӀац. Малейк чудагӀац. Ну, из мича хана да, цхьа кӀезига, цхьа лерхӀам беча хьисапе Ӏоотта латташ хуле, хӀанз хийла дукха да спортсменаш леладу из. Да, шоаш хьалхабоаларгех байда кӀал кӀезига латта, турникет кховсабенна цхьа штангаш ия, шоаш цхьа хьалхара моттиг яьккхаш цхьа хьалукх царна сурт хьисапе. Да, цӀагӀа лакхе Ӏоуттаю цар из. Из чу йолча метте малейк хьашт доагӀаргдац, къахетама малейк чудагӀац. Ну, дӀахо да лаьтта Ӏокхесса хӀама, хӀанз умуш урсагӀа йоаллаш йола хӀама, цхьа геттара лерхӀам беш, цхьа тхонах хьалъилла уллаш деце, из долча метте малейк чудоагӀаргда. ХӀана аьлча из Ӏаламнаха мичахьара ийцад, Элчан къамаьл хьа ма доагӀий хьа цаӀ, сурт чу долча метте малейк чудоагӀаргдац аьнна. Но деррига Элчан къамаьлаш вӀашка оттаде ма дезий хьа. ТӀаккха Ӏайшата штораш ийца хиннад, кхокхийта латташ. Штораш хьалъехка а хиннад цо. ХӀама аьннадац цунга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Абу Бакр Сиддикъа йоӀ яр, Пайхамара фусам-нана я, вай нана я, эггара боккха болча асхьабашта, боккха болча Ӏаламнахах саг я, кхы а Пайхамар дийна волаш цунца яхаш хана, Пайхамара комнате даьд цо из. ТӀаккха цо цунга хӀама ца аларо, хьахайт из новкъа доазург цу тайпара долча хьисапе. Ну, ламаза латташ, цигача аьннад цо, Даьла, цу ламаза атта летташ вар со, цо уйлаш дӀаяхар со, цо бӀаргагуро дӀадахаш аьнна. Ӏа даьха гӀайба лоацачараш яьй цо. А гӀайба лоацачарах хӀама аьннадац Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу гӀайба лоацачараш цо замечани царо хьахайт, тӀаккха малейк чудоагӀаргдац яхаш йола моттиг, цхьа иштта штора хьалъилла или пенах хьалтеха Ӏооттаяь, цу моча метте из доларг. ТӀаккха укх тайпара урс, Ӏайха заказ даь а доацаш, Ӏайха хьадаь а доацаш, цхьа геттара лерхӀам беча хьисапе хьалъилла иштта леладеш доацаш, просто хьайна цӀагӀа Ӏолеладаьд аьнна хьарам хӀама даь дац цар. Ну, чӀоагӀа бакъахьа дар ца леладича. Всё-таки цхьацца болча Ӏаламнаха яь замечанеш нийсдалча, из дӀа а даьккха, любой кхы хӀама ӀотӀайоха йиш ма йий из, аьттув бий тахан. Из хьаде деза бусалба сага фактически цхьа тоам болаш йола система яц.